Kona var handtekin í morgun grunuð um að hafa svikið sig inn á hjúkrunarheimilið Berg í Bolungarvík á fölsuðu sjúkraliðaleyfi. Enn eitt áfallið, segir forstjórinn. Konunni var sleppt síðdegis. Rúmlega 100.000 manns hafa látið lífið vegna COVID-19 allan heim. Formaður Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar varar við banvænum afleiðingum þess að aflétta lokunum of snemma. Félag hjúkrunarfræðinga og samninganefnd ríkisins skrifuðu undir kjarasamning síðdegis. Formaður félagsins segir styttingu vinnuvikunnar meðal þess sem mestu skipti í samningunum. 60% færri bílar fóru út úr borginni í gær á skírdegi en á sama degi í fyrra. Flestir halda sig heima yfir páskahelgina og tilhengja sér nýja siði við helgihaldin. Óvissa ríkir nú framtíð handabandsins allan heim. Danskur mannfræðingur segir ólíklegt að það verði tekið upp að nýju í sama mælu og áður. Gott kvöld. Lögreglan á Vestfjörðum handtók í morgun konu sem talin er hafa svindlað sér inn í bakvarðasveit heilbrigðisþjónustunnar og starfað á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík sem sjúkraliði en án allra réttinda. Konan sem er tæplega fertug flaug með þyrlu Landhelgisgæslunar frá Reykjavík til Ísafjarðar á mánudag. Á þessum myndum hefur andlit hennar verið gert óþekkjanlegt. Hún lenti á Ísafirði síðdegis á mánudag og skömmu síðar var hún komin á sína fyrstu vakt á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. Í gærkvöld birti hún þessa mynd á Instagram og skrifaði undir að hún væri að hjúkast. Konan er hins vegar alls ekki hjúkrunarfræðingur. Hún komst í bakvarðasveitina út á pappíra að hún væri sjúkraliði og starfaði sem slíkur á Bergi. En það er hún ekki heldur og grunur vaknaði að skjölum, menntun og starfsleyfi hefðu verið fölsuð. Við fengum ábendingar og nokkrum áttum frá fólki sem að þekkti til og við teldum að það væri nógu trúverðar ábendingar til að skoða máli betur og ég veit ekki nákvæmlega hvernig fólk komst á snóður það að þessi starfsmaður hafi verið í bakvarðasveitinni en það gæti hafi verið að myndaflutningi eða myndbirtingum til dæmis fjölmiðla. Farið hafi verið yfir málið innan stofnunarinnar í morgun. Og svo fór ég á fund til lögreglunnar í eftir morgun kaffi til þess að leggja spilin á borðið og úrvarða að lögreglunni þótti ástæða til þess að handtaka hana. Gylfi segir að margt sem gert sé á hjúkrunarheimilum geti valdið skaða ef það er ekki í höndum fagmenntaðs fólks. Það eru þá atrið eins og lyfjagjafir og þess áttar sem að fer fram. Í þessu tilviki er það náttúrulega ennþá vandasamari aðstæður vegna þess að er að ræða að hluta til COVID-smitaða íbúa á hjúkrunarheimilinu. Í tilkynningu í dag kom fram að ekki væri hægt að útiloka að konan hefði verið útsett fyrir COVID-smiti. Við getum ekki treyst því að hún hafi þá menntun eða kunnáttu sem að krafist er til þess að fara í og úr hlíðabúnaði á öruggan hátt. Það er verið svona spóla tilbaka núna að sjá hvað fór fram og hvaða hætta kann að hafa skapast. En við höfum gripið til víðtækra varúðarráðstafana. Til dæmis munum við senda alla bakvarðasveitina í sýnatöku og höfum flutt bakvarðasveitina úr því húsnæði þar sem hún hefur gist í annað húsnæði. Gylfi segir að bakvarðasveitin hafi verið fengin vestur í flýti og að kallað hafi verið eftir ýmsum skjölum sem síðan hafi komið í ljós að væru mögulega ekki öll ekta og það sé erfitt við að eiga og flókið að staðreina. Erfitt við að eiga í svona aðstæðum að geta ekki treyst á að fólk sé að segja sannleikann. Konan er líka grunuð að stela eða reyna að stela lyfjum. Henni var sleppt síðdegis að lokinni yfirheyrslu en rannsókn stendur enn yfir. Reynist grunurinn á rökum reistur er ljóst að konan hefur brotið lög og lögbrotin getur verið mörg. Skjalafals sem varðar alltaf 8 ára fangelsi, brot gegn lögum heilbrigðisstarfsmenn sem varða sektum eða alltaf 3 ára fangelsi, þjófnaður og jafnvel brot í opinberu starfi. Hún er bara vonsvikin. Við erum bara, við höfum verið að leggja okkur öll fram núna síðustu dag og vikur við að koma koma þessu málum öllum á hreint og á réttan kjöl og svo kemur þetta sem enn eitt áfallið algjörlega óþarft. Landspítalanum bárust nærri 17 tonna hlífðarbúnaði í gærkvöld. Forstjórinn segir sumt af búnaðinum umfram væntingar en þó ekki andlitsgrímurnar. Kona lést af völdum COVID-19 á Landspítalanum í gær.
Sú sem lést í gær var 81 árs. Hún var 7. sjúklingurinn sem látist hefur af völdum COVID-19 í landinu. 5 hafa dáið á Landspítala, 1 í Bolungarvík og 1 á Húsavík. Aðeins 27 greindust með smit síðasta sólarhring, 15 á höfuborgarsvæðinu og 12 á Vestfjörðum. Þetta er 4. dagurinn í röð sem fáir greinast með koronaveiruna. 1500 sýni voru tekin og voru 4,6% sýna á veirufræðideild í ákvæð og 0,1% hjá íslenskri erðagreiningu. Nú eru 918 með smitt en 750 batnað. 38 COVID-sjúklingar liggja á sjúkrahúsi, 9 þeirra eru á gjörgæsludeild Landspítalans, þar af 6 í öndunarvél, 2 eru á gjörgæslu á sjúkrahúsinu og Akureyri og báður í öndunarvél. Næstu dagar munu svona skera svolítið út framhaldið og við þurfum að vera mjög vakandi fyrir staðbundnum sýkingum eins og við höfum séð í nokkrum bæjarfélögum. Og við eigum ekki vona því að faraldurinn gangi jafn hratt niður eins og hann fór upp. Landspítalinn hefur líklega aldrei fengið eins mikið af gjöfum á einum degi eins og í gær. Í gærmorgun komu gjörgæslu öndunarvélar og annar búnaður sem nokkur fyrirtæki hafa gefið spítalanum. Og í gærkvöld kom troðfull fraktflugvél beint frá Kína á vegum heilbrigðisyfirvalda með tæp 17 tonn af búnaði. Okkur sýnist að til dæmis hlíðarsloppar og hlíðarfatnaði sé jafnvel betri gæðum en við áttum vona á. En grímurnar eru ekki alveg af eins og við væntum. Þannig að þannig er það bara þegar verið að kaupa varning, jafnvel þótt hann sé vottaður. En ég myndi segja að langt næstu leiti eru við hæst ánægð með það sem við fengum, þessi 17 tonn sem við fengum í gær. Rúmlega 100.000 hafa látið lífið vegna COVID-19 sjúkdómsins. Flestir hafa látiðst á Ítalíu, nærri 19.000. Næst flestir á Spáni, Frakklandi og Bretlandi. Alls hafa nærri 56.000 dáið í þessum 4 Evrópuríkjum. Í New York ríki eru staðfest tilfelli orðin rúmlega 160.000 og því fleiri enn í Evrópuríkjunum sem hafa orðið verst úti. 5.150 hafa látist í New York og borgaryfirvöld hafa tekið fjöldagrafir á eyju skammt frá Bronx hverfi borgarinnar. Yfirvöld nokkra Evrópuríkja íhugað aflétta lokunum fljótlega eftir páska, formaður alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar varaði við því nú síðdegis. I know that some countries are already planning the transition out of stay-at-home restrictions. WHO wants to see restrictions lifted as much as anyone. At the same time, lifting restrictions too quickly could lead to a deadly resurgence. The way down can be as dangerous as the way up if not managed properly. Evrópusambandsríkin komist loks að samkomulagi í gærkvöld björgunina aðgerði vegna faraldursins. Yfirvöld á Spáni vonast til að þið versta sig afstæði. Þetta er Barcelona, ein þeirra stórborga í Evrópu sem alla jafna íða af lífi, en þar sést nú alla nokkur maður. Þessi sjón hefði líklega verið óhugsandi fyrir nokkrum vikum en á Spáni hafa hátt í 16.000 dáið vegna sjúkdómsins á rúmum mánuði. 605 dóu síðastliðin sólarhring og hafa ekki verið færri síðan 24. mars. Þar er því að rofa til, en yfirvöld vonast til að toppnum í faraldrinum hafi verið náð. Son los pacientes dados ya de alta, que suponen un 35% de los casos notificados y el total de hoy es de más de 55.000 personas ya dadas de alta y recuperadas. Á Spáni eins og víðar er lögð mikil áhersla á að koma í veg fyrir frekari hópsýkingar og að sjúkdómurinn blossi upp að nýju. El gobierno está preveyendo escenarios de desescalada, pero no estamos en esta fase. Estamos todavía en una fase de confinamiento. Yfirvöld kvöttu íbúa til að ferðast ekki páskana og lögregla var með öflugt eftirlit við hraðbrautir. Þar væri alla jafna mikil umferð á þessum tíma en nú er þar lítil sem engin hreyfing. En það kom loksins skriður á viðræður innan Evrópusambandsins í gærum sameiginlegan aðgerðapakka ESB-ríkjana vegna faraldursins. Samkomulag náðist í gærkvöld að 500 milljarðar evra verði veittir til aðstoðar þeim ríkjum sem verst hafa orðið úti í faraldrinum. This response contains bold and ambitious proposals that would have been unthinkable just a few weeks ago. We can all remember the response to the financial crisis of the last decade when Europe did too little, too late. This time around is different. Samninganefndir ríkisins og félags íslenskra hjúkrunarfræðinga undirrituðu kjarasamning síðdegis í dag.
Nefndirnar komu til fundar hjá ríkissáttasemjara eftir hádegi í dag, fimmta daginn í röð. Fram kom að báðir aðilar væru sammála að núverandi staða í samningamálum væri óviðunandi og því hafi allt verið reynt til þess að komast að samkomulagi. Hjúkrunarfræðingar höfðu verið samningslausir í heilt ár. Launahækkanir eru í samræmi við aðra samninga sem að ríkið hefur gert. Það er stytting vinnuvikunnar og breyting í vaktafyrirkomulaginu eins og aðrir hafa verið að fá, sem skiptir mjög miklu máli fyrir fólk sem er í vaktavinnu og varðandi samspil vinnu og einkalífs, það er hvað stærsti þátturinn. En svo er svona ýmislegt annað sem að er fyrir hjúkrunarfræðinga sem að við þurfum náttúrulega að kynna fyrir félagsmönnum fyrst. Það er búið að stokka þetta allt saman upp. Við í rauninni settum öll spil á borðið og erum í rauninni bara að byrja upp á nýtt og ég held að það sé bara mjög spennandi tíma framundan. Handabönd og aðrar kveðjur sem fela í sig snertingu eru afar fátíðum þessar myndir. Danskur mannfræðingur segir óvíst hvort fólk heldur áfram að takast í hendur óhika eftir að faraldurinn er gengið yfir. Karlar og konur, krakkar og annað fólk hefur heilsast með handabandi í hundru jafnvel þúsundir ára. Þessi virðingar og vináttuvottur er það fyrsta sem mörg grípa til við fyrstu kynni og getur jafnvel haft sögulega merkingu. Það gerst sættir með fornum fjendum með þessum táknræna hætti. En nú er þessi vinalega kveðja, þessi aðferð við að heilsast úr sögunni, allavega í bili. Þó það hafi tekið mörg smá tíma að venjast breyttum aðstæðum. Vi er alle sammen blevet klar over, at det at røre andre, det medfører smittefare. Så det er gået fra et gode, noget vi ser på med positiv stemning, til noget, som er farligt og som vi derfor ser på negativt. Okslund segir framtíð handabanda óljósa og óvist að þráðurinn í þeim verði tekin svo glatt upp að nýju. Allavega ekki strax. Vi kommer til at have et håndtryk, som fungerer i tomandssituationer og i små grupper, men at vi kommer til at afholde os fra at give håndtryk i meget store forsamlinger. Og hvorfor det? Fordi vi nu er blevet bevidst om, at smittekilden er meget stor. Hvernig myndir af kumbónlegum kveðjum þjóðarleiðtoga og annara koma til með að líta út í framtíðinni getur tíminn einn breytt í ljós. Kristnimenn um allan heim minntust krossfestingar Krists með ýmsum hætti í dag. Í Frúarkirkjunni í París klæddust kirkjunamenn hjálmum þegar þeir báðu fyrir fórnarlömbum koronaveiru faraldursins. Fyllsta öryggis var gætt þegar erkibiskupin Michel Obetit og hans menn gengu inn kirkjugólfið í dag því endurbótum á Notre Dame kirkjunni er ekki lokið, tæpu ári eftir að hún skemmdist mikið í bruna. Seigneur Jésus, il y a un an. Il y a un an, cette cathédrale dans laquelle nous sommes brûlait, provoquant une sidération et un élan mondial pour qu'elle soit rebâtie, restaurée. Aujourd'hui, nous sommes dans cette cathédrale à demi effondrée pour dire que la vie est toujours là. En ce moment si particulier, nous te demandons et nous te confions tous ceux qui sont victimes de cette maladie terrible, ceux qui restent dans le deuil, ceux qui sont morts. Tónlistamennirnir klæddust hlífðarfatnaði til heiðurs heilbrigðisstarfsfólki og kirkjan þar sem þögnin hefur ráðið ríkjum síðustu mánuði var glædd lífi stundarsakir. Það er ævalöng hefð fyrir píslargöngum á föstudaginn langa en þeim að flestum frestað vegna faraldursins. Píslarvegurinn í Jerúsalem Via Dolorosa sem sagt að Jesús hafi gengið á leið til krossfestingar var einnig frekar fáfarinn í dag en alla jafna ganga tugþúsundir þar páskahelgina. Eftir hinga heim og athuga hvort að fólk hlýði víði. 60% færri bílum var ekið út af borginni í gær og skýr degi en á sama degi í fyrra. Þrátt fyrir að nokkur fjöldi fólks hafi lagt leið sína í bústæðum páskahelgina þvert á tilmæli almannavarna, halda flestir sig heima við
og tilhengar sér nýja síði yfir hátíðarnar. Almannavarnir hafa biðlað til fólks að vera ekki á ferðinu páskana til að minnka líkurnar á slysum með auknu álagi á heilbrigðiskerfið og viðbragðslið. Þrátt fyrir það hefur verið talsverð umferð út úr borginni. Það má segja það að miðvikudaginn fyrir páska í fyrra og miðvikudagurinn núna fyrir páska að það munar cirka 40% á umferðarflæðinu út úr borginni og þá er að tala Reykjanesbraut, Vesturlandsveg og Suðurlandsveg og síðan á skýrdegi þá munar alltaf 60%. En það eru þúsundir bíla, það er alveg ljóst, en þetta er mikil fækkun. Ásgeir segir að nokkur fjöldi sé í sumarbústaðaböðum. En ég held að fólki sé að nota það á öðruvísi. Ég held að í staðin fyrir að sé vera að stefna stórfjölskyldunum saman, að þá er kannski bara, hvað ég segja, heimilshald X flyttu sig stað í frá heimilisum í bústað. Flestir virðast alltaf halda sig heima yfir páskana, en það lítið annað hægt að gera. Ég bara svona ganga mér til ánægju og það er lítið annað. Og hangi svo heima líka. Værir að gera eitthvað annað ef ástandið var ekki svona í samfélaginu? Já, ég býstu því. Alltaf mann yfir ekki bara að fara að góða göngur og alltaf góðan mat og hafa það næst bara. Við bara taka rólega heima og tala við ættingja og vinni í gegnum síma. Já, ég væri líklegast á Eyrarbakka hjá foreldrum mínum. Já, ég væri líklegast með börnin hjá mömmu út á landi. Þau ákveða að hlýða víði og vera ekki að ferðast? Já. Ábyrgar. Já, mjög ábyrgar. Helgi haldum páskan með talsvert breyttu sniði frá því sem verið hefur. Nokkrar kirkjur buði í dag upp á beina útsendingu á samfélagsmiðlum frá lestri á Passíusálmanum. Sigurður Skúlason, leikari, las alla sálmana í Guðríðarkirkju í dag og segir sóknarprestur að tæknin sé komin til að vera. Ég er algjörlega sáfarum og ég sjáum þess bara strax merki að það eru mjög margar kirkjur sem er að streyma ýmsum athöfnum og stundum og ég tel að þetta sé klálega eitthvað vaxtarbrotur sem að muni bara vaxa í framtíðinni. Í Laugarneskirkju lásu sóknarbörn og fólk úr hverfinu sálmana. Ef maður verið eiginlega einn í kirkjunni þá fannst maður eins og maður verið með stærri og hún tópugnin. Það er bara mjög gaman að gera eitthvað svona fyrir bara svona alla út í þetta er live á Facebook þannig að út í allir sem ekki inni og kannski leiðist eitthvað svoleiðis. Ég vona nú að þegar þessu líkur að þá fari nú fólk að koma í kirkjuna samt aftur. Vona það nú svo sannarlega sko því. Já, sama hvar niður er drepið virðist fólk vera að leita að lausna til að bregðast við þessum breyttu aðstæðum og þar á meðal eru tónlistamenn og í kvöld ætlar Páll Óskar Hjálmtínsson að flytja eitt af sínum landsfrægu pallaböllum yfir á netið. Palli, hvernig heldur þú að þetta muni ganga að flytja þetta yfir í netheima? Örugglega stórkostlega. Við erum búin að bæta við vefþjóna hérna á mbl.is þannig að núna verður stöðinu bara streymt heim í stofu til allar sem vilja og fólk getur bara klappað fyrir mér rafrænt í gegnum Facebook og Instagram og eitthvað svona. Það verður voða gott að fá okkur pína því að hérna erum við bara í svona litlum kassa, litlu stúdíói. Ég má bara vera með tvo tækni menn með mér hérna í kvöld þannig að það verður pínu skrítið að vera með enga áhorfendur en ég treysti því að fólk geti sent mér þú veist, myndir á sjálfu sér heim í stofu þar sem það er að syngja með og klappa. Við hverju má síðan búast í kvöld? Herðu, ég ætla að taka bæði nýtt og gamalt, mér erst langbest að blanda þessu saman, maður er búin að vera í bransanum í 30 ár þannig að ég á nóga lögum og ég ætla líka að taka jafnvel lög sem ég hef ekki tekið í lengri tíma, jafnvel sko 20 ár. Ég ætla að rifja það upp. Hvað er mest krefjandi við að flytja þetta yfir í netheima? Ætli það sé ekki bara tæknimálin, að allt gangi upp og ekkert frjósi og allt sem því fylgir. En annars er þetta bara fróðlegt og gaman að spila á svona kamerur og treysta bara útkomunni. Treysta því einhver sé að horfa. Takk fyrir þetta, Páll Óskar, og við skulum segja gott hjá úr hádegismóðum. Já, takk Ingvar og Páll Óskar. Sáum að það í viðtali við danska mannfræðingi hér á hann og það er blíðviður í Skandinavíu því er ekki heilsa á Íslandi. Það er búist við strekkingi eða allkvössu norðvestan til á landinu, annars hægari vindi, dálítið lél á norður og austurlandi. Lítið sátt að rigning síðst á landinu en annars þurft og létti smá saman til suðvestan og vestanlands og hiti 2-10 stiga deginum hlýjast síðst. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingu fer nánar yfir veðrið þegar að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson er búinn að fara yfir íþróttir kvöldsins. Ágústa Edda Björnsdóttir fór úr því að vera landsliðskona í handbolta í að verða landsliðskona í hjólreiðum. Hún varð í fyrra fyrsta íslenska konan til að keppa á HM í hjólreiðum. 7 af liðunum 12 sem verða í efstu deild karla í handbolta næstu leiktíð skipta þjálfara fyrir komandi átök. Og bandarísk íþróttalið baða leikvanga sína í bláum ljósum til heiðurs heilbrigðisstarfsfólki.
íþróttir hér eftir fréttir. Í lokin helstu atriði fréttanna. Kona var handtekin í morgun grunuð að hafa svikið sig inn á hjúkrunarheimilið Berg í Bolungarvík á fölsuðu sjúkraliðaleyfi. En eitt áfallið segir forstjórinn. Konunni var sleppt síðdegis. Rúmlega 100.000 hafa nú látið lífið vegna COVID-19 allan heim. Formaður Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar varar við banvænum afleiðingum þessa aflétta lokunum of snemma. Félag hjúkrunarfræðinga og samninganefnd ríkisins skrifuð undir kjarasamning síðdegis. Formaður félagsins segir styttingu vinnuvikunnar meðal þess sem mestu skipti í samningunum. Óvissa ríki nú framtíð handabandsins allan heim danskum mannfræðingu segir ólíklegt að það verði tekið upp að nýju í sama mæli og áður. Við segjum næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og hér í sjónvarpinu klukkan 7 annað kvöld. Og hér kveðjum við að þessu sinni, ekki með handabandi, en með óskum að þið njótið páskahelgarinnar heima. Verðið sæl.